Kalian pernah perhatiin nggak motor MotoGP nggak punya tombol starter atau kickstarter? Kok bisa gitu ya? Oke, langsung kita bahas. Motor MotoGP itu dirancang super ringan dan efisien. Setiap gram bobot pasti dihitung, termasuk komponen kecil kayak starter elektrik atau kickstarter. Makanya sistem itu dihilangin biar motor makin ringan dan respon mesin lebih cepat. Buat nyalainnya, mereka pakai starter eksternal, alat khusus yang muter poros mesin langsung dari luar. Jadi bukan karena nggak bisa dipasang, tapi memang disengaja buat performa maksimal. Setiap komponen di MotoGP cuma buat satu hal, yaitu kecepatan.